Governu Timor-Leste oferese terrenu ho luan besik 15.000 metru kuadradu iha Caicoli ba Estadu Portugés, hodi harii Eskola Portugeza Dili. Kuarta-feira ne'e iha Palásiu Governu Dili, Governu liuhusi Konsellu Ministru aprova ona projetu rezolusaun ne'ebé aprova protokolu entre Timor-Leste ho Portugal kona-ba Eskola Portugeza Dili. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo, afirma protokolu ida-ne'e faz parte iha programa kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Portugal, liga ho programa setór justisa nian lubuk ida, ne'ebé la'ós ba kestaun edukasaun de'it, maibé liga mós ba setór justisa. Rezolusaun ida husi aprova protokolu entre Repúblika Demokrátika Timor-Leste ho Repúblika Portugeza ninian, liga ho ita-boot sira hatene, ho vizita Ministra Justisa nian husi Portugal, loron hirak liubá iha Timor, selebra tiha akordu ka protokolu ida entre país rua ne'e nian, liga ho fornesimentu terrenu ba atu futuru instalasaun ba eskola portugés Balide nian iha Caicoli, ho ninia largu cerca de 15.000 metros quadrados iha Caicoli, ne'ebé ke transforma ba iha parte protokolu ida-ne'e faz parte iha programa kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Portugal ninian, liga ho programa lubuk ida setór justisa nian ne'ebé ke la'ós de'it ba kestaun edukasaun, setór edukasaun, maibé iha kestaun seluk ba setór justisa nian. Ita hotu hatene katak iha setór justisa iha Gabinete Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia rasik iha hela gabinete ba reforma judisiária ninian, ne'ebé ke prodús planu lubuk ida tama iha akordu ka akordu SAPEU, ne'ebé ke entre governu Timor-Leste ho governu portugeza ninian ba dezenvolvimentu setór justisa. Ini balu, inisiativa balu hahú daudaun ona ho loke ona vaga ba aplikante sira ba bolsa estudu setór justisa nian ne'ebé ke gabinete ida reforma setór justisa nian iha direta gabinete Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian implementa daudaun programa balu ona, programa ba mak tama iha pakote protokolu relasaun akordu bilaterál entre Timor-Leste ho Portugal ninian foin asina loron hirak liubá. Liga ho fornesimentu terrenu ba futuru instalasaun Eskola Portugeza Balide nian iha Caicoli, ho nia luan besik metru kuadradu 15.000, ba instalasaun Eskola Portugeza Dili. Enkuantu akordu ne'e aprezenta husi Ministra Justisa Portugal ho Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Governu Dili, ne'ebé asina ona iha loron 8 fulan Juñu liubá. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.